Humanitarian, kiyólla ítarare basi diyé de hone, OIC, yáni Munazzamat Taawun Islami. Te ARU-r mudir am de ki Doktor Wakaruddin. Te ze añárar nosib bála, añárar fati ze Doktor Wakaruddin añárar mojlisor maze. Íba alhamdulillah. Foila cúru daktar sáb, añárar asé, ziba 2016 olla komiti asé ziba accíl, ki bera battase ki namba kera beci gorí ore, ki age accíl, añárar 68 komiti accíl, ziba 35 accíl. Ehón to sar hoiyé fokore, mane Amanullah sábe hotá dilla. Hókumot hotá ki namba manúic fara ar beci lok ki ehón mamela bari giyé goi. Rohingya ham bari giyé goi. Ar ki namba, kunyare ese mare lomore ar ki namba ar dase dipalo mane elom Allah buli ore, ar dase ki namba, edilla ar beci ma mashakil ar Allah ar ar mani mata bari. Hé hísabe aijja manúic dahái, alhamdulillah kissú hotá ói giyé, to daktar sáb ki namba alhamdulillah, accíl sáb ki namba ar beci bála hotá. To komitir CB dibálla bóli hoiyé, beggún añára buzí buzí CB diba. Di baade ki namba añára manúic asé ze dur lai, to ki añára more than 200 disen manúic lage. Bura kom, zin niki añára asé koriban 10 manúic añára kom asé, acá, rasta hoite, in khidmot gorí añára disen manúic lage. Disen manúic beggún ki namba basi basi zine ki namba hoiba, ham gorí manúic lage da. Ki namba ese dahái manúic, alhamdulillah, kissú manúic aiccé, bolke buzar manúic aiccé, buzar gele more than 200 kilometer dure. Kissú manúic aiccé, alhamdulillah. Te héttu aró añára ítara hóbor no diye. Te buli manúic no aiccé. No diye, hálot saire no hoi diye, manúic no aiccé. Hatta ki tara to hoi no diye, añára diye. Ehón hoi beci diye. Te jazakallah khair, hak giyé to añára beggún zano. Daktar sáb, in dase Allah rahmot óiye, añára aiccé daktar sáb hoiccé diye. Kintu daktar sáb eddur thaim nai ki namba, ena ebar lagto. In alhamdulillah, daktar sáb oinno ham aiccé, ar cukriya, daktar sáb hoiccé gai. To daktar sáb asé ki namba, beggún sino. Iba asé añárar ARU asé ki namba, director general. To alhamdulillah, Saudi maze daktar sáb asé ki namba, 3000 manúic hísabe. Baki zaman 3000 to. Añára dekí video maze, 3000 manúic hísabe. To alhamdulillah, jazakallah khair. Baki asé daktar sábe ki namba ze hotá hoibo añára. Añára dile hane fúni ore, no aibó añára ítara hoi ore. Kene asé ki namba negative তে positive mili ore live dore. Dile beti ma diyar hoi ore, ye daktar sáb asé ki namba muhajir añára ansar. Dini bati mili ore, kene Marathon maze manúic zin asé añára Rohingya. Kene in asé añára hók kanun maze tagi ore, kene kissú añára koum olla gorib olla faida gori aijjum. Hiyar baade, zin niki añára ma boin duk fa decor maze, híin no fabi aijjum. Ziyar moksud loi daktar sáb kissú, añára Facebook daktar sáb ore. Arkan Rohingya Union e añára koum olla ki goijjé, ki gora giyé, ki gori faribo sar mui ehón dór yián. Te ehón añí acá gorí Arkan Rohingya Union, ziba munazzama, iba ki jinis onora hoi faro beggúne. Añáttu beci lamba gori hoó no foribo, takkara baittam ba hoi de zodi kiye honikka ere kissú no buzó de táile. Arkan Rohingya Union hoó de iba uggwá OIC e banaiye de, iba uggwá umbrella organization, federation dóilla. Ibar maze háit uggwá Arkan organization asé, hók decóttu, hók decóttu asé. Toi híba ehón háit uggwá maze bone buzó no. Añára saidde ki añárar maze zomuriyat ibar maze zetukkún asé, háit uggwá tor baruk. Incállah aró boro, aró takot beci óibo. Kintu añáttu mane saá foribo de, ezon party boni óibo, duizon party boni óibo, añí member kem sai. Hé, te ne noile, dade 500 ni óibo. Yar baade ehón Arkan Rohingya Union maze hodún bec kom, beci ham gorer de asé, hom ham gorer de asé, ze zetur etur gorer. OIC r under e asé de uggwá munazzama, Arkan Rohingya Union. Ibar de añáttu member ókkol asé, hínottú code of conduct, standard táa foribo, ibar hítar tokka táa foribo, mari diya foribo, mari. Toi ehón añárar Arkan Rohingya Union hoó de banaiye de, hedún hár zagattú aiyóre banaiye de, OIC banaiye de, uggwá munazzama. Ibar ham ki? Kiyólla banaiye de? Óile buzá foribó. Beci zoruri jinis. Arkan Rohingya Union, iyaré buzí no faille, iyaré zodi buzí no faille, tase manúic to golot jinis ki ago táibo, matár maze aibo. Añára Arkan Rohingya Union banaiye de tinnán moksod. Foila moksod óilde añára Rohingya Bormar maze asé de ítara, Bormar bacinda Rohingya zin asé, ítarar hók wafes loibálla, añárar right loi félaiye, human right loi félaiye, híinore aró wafes loibálla. Bout, bout dóilla rasta ókkol asé wafes loibálla, diplomacy loiyaré, yá uggwá. Dui nombor moksod óilde, añárar Rohingya koumor fúañti, aró 135 koum asé Bormar maze. national, ethnic minorities. Ar Myanmar Muslim ókkol asé, Bormar no, Rohingya no de, Rohingya no de, héilla Musolman ókkol asé. Hítara loiyaré de ar oinno zati ókkol loiyaré taallukat keéngori baraiyum. Añárar ethnic minorities hísabe taallukat keéngori baraiyum. Hé uggwá dui nombor moksod, tin nombor moksod óilde añárar Rohingya koum de asé business roi giyé goi, índore keéngori usol tuillum. Leháforat, business ot, hár jinisor maze. Tarare tokka, usol tokka keéngori baraiyum, koum gura koumore. Tin nombor moksod loi banai. Añára hono political party no. Añára election ot ki er Bormar maze, e de asé election ot zitore héilla iba party no. Añára iba óilde, ibar ham beci óilde international. Decor baáre. Karon decor bútore Bormar gulto. Incállah ekdin óite fare. Goli faijjum. Etto maze dusra hotá óibo. Añára ibar right loi giyé. Ibar jinis óiye de. Ibar jinis óiye de asé, hé tinnúa kanun, de asé tinnúa moksod loi banaiye de. Toi ehón hotá óilde ki, onorare hoitam saide añára ki gorí fari? Añárattu strategy, rasta, road map bana foribo, banaiya asé. Inor añára de in sai, tinna jinis sai, keéngori goijjum. Ibar strategy añárattu lagibo, strategy banaiya asé. Foila strategy óilde Bormar hukumote here zai, Borma hukumote to añára in gorer, zulum in gorer, Borma hukumotore saf diya foribo. Borma hukumotore hoñraiyore, loraiyore, request goriyore, maile no dibo, no dibo itara. Itara zulum goriya koum, zulum goriya hukumot. Te Borma hukumotore saf keéngori dibo? Beci zoruri jinis ene buzibar. Ete maze kella ar koum no buzé de, Amerika taire ki goribo, London taire ki goribo, France taire ki goribo, ar Allah. Hé jinis san buzai dir. Bormar bútore asé, itarare vote dito no de. Parliament member of class de, ke dito no de. Aro uju mon tarare aro duraito sar de. MP ókkolore. Te kintu Bormar bútore far muskil ar norom gori félaiye de manúc. Añára takote, Rohingya takote baáre. Añára Rohingya decor baáre. Añára zaiga, onora óilde takot. Añára óilde takot. Te ehón Borma hukumotore saf keéne diya zaibo? Ekkán, diyan, tinnan, sairgan, fañssan rasta asé. Foila ekkán rasta óilde Borma hukumotore saf keéne di faribo? Ar hotá fúni bella, norom gorí bella. Duniyai beggúne hoi fare de, Amerika ekkán dec, Amerika ekkán dec, duniyare salade. Ehón Amerika hukumote ehón ze gorí faribo, hín asé, oinno hono dece gorí faribo, oinno dece gorí faribo, kintu Amerika hukumotor hotá beci rosibo. Borma hukumotor biyar. Etolla añí de asé ehón ARU torfóttun Allah dile, President Obama, White House or maze bout hotá hoó ki, onora TV r maze, television or maze deikko, Congress or maze rule banai, Resolution 418, Rohingyar babot. Congress e vote fai de, beggún forti party vote diye, Amerikar hono uggwá de asé, member e, parliament member e mukhalef vote no. Tar bade añára State Department, wazire kharijiya, nize baze dehá óiye hotá. Toi Amerikar NGO ókkol asé, Amerikar main, zara asé, munazama ókkol, hítarar loi ar ham sole. Tar bade ekkán rasta. Amerikar hukumote ki hoiye no hoiye, añára beggún hoiba na, to amagore howa no fore. Obama Borma zai Rohingyar nam dóijje, President Thein Sein muntu hoiye Rohingya koum, Rohingya right diya foribo. Ar 418 Congress or maze ziba banaiye, hín beggún alhamdulillah ARU goijje de. Añí hín fohór gorí hoitam sai. No, daktar sábe ARU goijje de no. Folane goijje de, aró uggwá nam dosé no, añí mani loi. Inde photo maze dehá dóre, video maze dehá dóre, meeting gorí de, Congress maze testify gorí de. Ta Obama Borma ye hoó de Rohingya añára no mani, Rohingya no mani. Obama ye, Obama re héçe bout zone idea diye de, hoó de Rohingya nam nam dóille gom no óibo. Hoó de Borma hukumot hoó de añára loi tension dibo. Te meeting maze White House maze hoiye de, President Obama zodi Bormar nam no, Rohingyar nam no dóre, tar mani híyan hotá óibo de, koum iyan fura zaibo. Híyan mani óibo de. Tui iyan fone? Obama giye zaiyóre, Obama hé tar juab no de. Nam dóijje no dóijje, ar fone na hoi félaiye. Rohingyar nam no dóille, híyan motolob óibo de, Rohingya fura zaibo. Itar kessú no. Ebong Obama Borma giye, zai ar tar lege hát bát dóijje nam, ibar maze. Rohingya, Rohingya hoi Borma hukumot, hukumot. Endilla aró ki, Rohingya refugee camp maze, Malaysia giyé camp ókkol giyé Borma fuain ókkol refugee. Alhamdulillah, héilla ham ókkol hono ba, hono sinta goijjilam na age, Amerikar president goi Rohingyar nam bar bar nam dóribo de. Amerikar Congress or maze kanun banaibo de. Kanun iba Borma uore rosok no rosok. Iba dase, Bormaye gosók no gosók. Ói no? Bainal gom maze. Bainal gom maze United Nations General Assembly. Aijja 3-4 bosór óiye. Fottí bosór Rohingya loi resolution no. OIC loi, OIC loi gorí añára. OIC European Union e sáte, European Union ore co-sponsor gore. State Department to añára intu hotá hoiyére language uggúa. Uggúa lofzo. Ezone dulle dulle no hoó. Héen goríyore, aijja 4 bosór óiye, onora internet ot dekíba. United Nations General Assembly, United Nations Human Rights Council, Geneva maze, uba General Assembly de New York, Human Rights Council, Human Rights Council or maze resolution, onora resolution duniya, onora dekíba internet maze dekíba, photo dekíba, fottí bosór bosór zai, zaiyóre Human Rights Council or maze, tase, iba, ar resolution bair óiye aijja 4-5 bosór óiye, Rohingya, ki hoó de? Americar Congress e, United Nations General Assembly, United Nations Human Rights Council e, White House e, State Department e, European Union e, ki hoó de? Rohingya koum in Bormar asol basinda. Itar cíor ere. Rohingya koum Ruáingga maze roiyé de Borma dec óibar agottú dóri. Rohingya baade Borma. Rohingya Borma giyé de no. Borma Rohingya daiccé de. Ruáingga maze Borma aiccé de. Itarare tuáñra right zedukkún aiccé, itar right wapes di felo. Itarar hagos fotro di felo, itarar nationality wapes di felo. Tuáñra misá hotá hoó de, tuáñra de asé Bangali hoó de, iín itara Bangali no, itara Ruáingga zat, Ruáingga zat. Itara uggwá alada zati, itara ethnic minority. Hériya, asol basinda. Mog zeén basinda, héndilla. Itara right do, itara torokki, bout zodi itara háfara goitto do. Itara mazhab ore, itara mainto do. Itara de asé, mosjid kúli do. Mosjid mane nomaz fori fare man, madrasa kúli do. Bana hoó, madrasa kúli diya hoó de, mulla ókkol hoó de, giya, hóraf, hóraf de asé, violence ókkol gore, ba Taliban dola, ke bóut dila hoó, mane no fare duniyai. Toi hín eriya, toi hé sob jinis duniyai ókkol musolman sole de. Hoddúr uddá ki hoile General Assembly baade Security Council, United Nations Security Council, Security Council or maze de asé jinis foóñson beci muckil, debate goron beci muckil. Hom se hom ei Security Council or maze Rohingyar hotá uththé ekbar. Jordan e Rohingyar hotá tuli. E duro foóñsi. Te iín de asé añára 5-10 bosór no báfi ze ham iín or. Iín Allar torfóttu de. Wosila óiye de ARU. Toi hínda ham ókkol. Toi ehón añárattún ARU r under e añárattú GRC asé. Majlise Jaliya añárar fúañti ham gore. Kiyólla añárattún héndilla kusai kusai aní, héndilla partner ókkol banai. GRC óiye de ARU r under uggwá, ARU uggwá dena ba. GRC óiye de alada jinis, alada jinis no, híyan honóin mone no goijjó, alada alada maze lekí liyo. GRC uggwá ARU r under e constitution, ze kanun banaiye OIC, híba maze leká asé. Onora fori sai fariba, GRC hoó de íba uggwá Arakan Rohingya Union or uggwá dena. Íba añára ham goráin. Toi GRC e zedukkún ham gorer, ín beggún ARU r ham. Añí GRC no sai, ARU r nam ók no ók, hín no asol jinis no bái ene. Manúic perecan óiye, daktor sáb, hoó de ARU r nam didi GRC nam lofal ar ARU re bese tese. Ar 10 bar hoisu. Añára koume fanne. Ar koum, añára koum ola kessú gorí farer na. Issú foro hoiyum eri. GRC hoó de GRC nam diyóre gore, GRC hoó de ARU re, ARU re, ente alada alada gore. Añí hoó de ente no ni. Age maincór hána, maincór háfora, maincór giya gora, ekama tekama har jinis fonna tonna gora, ei foro koum zat gori ni. Añára nam ola kela duitte mai. Añára nam ola duille bout duille gorí faittam nam ola buli. In nam táke ne. Tarif ek din, dui din, tin din goriba de, Doctor Wakaruddin en goijje, ARU en goijje, tarfor de tin din bade fora zaibo to de. Na, hoi no fari de. Tarfor ham in ozok ni, ta tola hoite GRC re añí zimma diba lagi. Ar GRC hoite tuáñra in goro, Abdullah Maruf hoite in goro, in goro, in goro. Tara zu ham gore, mane añára dara gore. Añí America tákile yo, añí de asé, zora ek poisa, poisa guniyo, ham heilla gone fan eriya, poisa gone fan, tara ham no guniye. Añí tara zimma diba lagi, tara zimma loi gore. Tara zimma loi gorer, tara cúndor ham gorer, 100 ot mai 100 kamiyabi óibo né, 100 ot mai 16 ot mai asmana gorer, loi de ham kúci óibo. Yián kala, zizar muhalek ókkol asé, añí fúni GRC hotá beci hoó, ARU hotá maincé hoó, kintu GRC hotá beci hoó. Maincóre ekka buz diyo de, hín no, hín no buijjó. Mogor hotá hoó. Bormar hukumotor hotá hoó. Añára zulumot hín hoó. Sual goille hín goró. Hé jinis iín añí clear goittó sai, onora, añí Mokka maze beci hoi, Jidda maze beci hoi hotá iín, ya Mokka óile hoi de, jinis iín añárar system ziba asé, ibare maincé buzi farouk. Maincé buzi farouk. Toi ehón de asé, zodi honikka JAC maze honikka no honik golti óiye de ói táile cúndor gorí hoó. Munde munde ar hoó, Doctor sáb, JAC onor under e asé, onore beggúnor DG, onore ber salor, itara ham yián gorer, yián gorer, ar proof dehó, zodi ilzam aile, ilzam aile maincóre uggwá ilzam lagai dilo ne, uggwá proof dehá foribo ne, sabut dehá foribo to, sabut dile añí híbar, añí zimma loiyum híbar. Ei jinis ín, mane, uzon hom diyóre no loiyé, asani jinis gún no loiyé, mana faiyé de no buijjé, beci tokolif gorí faiyé de support ókkol. Beci tokolif gorí faiyé de ín. Tará hétolla añára dine raite dóri dóra faiyé de tará. Añára forai, forai no fela fán. White House zai zai táki, State Department or maze wazir kharijare zai zai táki, UN maze zai zai táki, Geneva zai zai, duraduri gorí táki, kella gum no zai ore, e OIC táki, hédin na aijja, dui hafta age accílam abbar. Toi kintu Turki gi, hín duraduri táki de kella onora, ó jinis zai zai bella. Kella insan hoó de ine, tumi awaz no dile fora dibo to, awaz no dile fora dibo. Toi inshallah. Te ei jinis ín gora gi. Te koumolla ze hanala zetran fare, ration zetran fare, refugee camp ókkol zetran di fare, tin JAC tara to gorabe. Ar politically zin asé, uore, beci uore, bainul hukumot, Amerikar hukumot, European Union ot, British hukumot or maze, British or parliament member ókkol loi ar dahó hamica, tara Amerika, tara dawot di, British parliament, Musolman parliament member ókkol loi beci hátil asé añárar loi. Héçe, Congress, British or maze East London Masjid ziba asé, Islamic community, boro community, itarar loi taallukat bála asé, itara hamica dawot de. Te Europe or maze aró group asé, ehón European Rohingya Council, ERC, 11 wan decot. Itara de asé, giya gore. Itara de asé, añárar loi ehón cooperate gore. Te añára to Allah dile baire zar goi. Toi ehón onora Dubai asó de iba, añí hoitam sai de, onora ede ki goror? Onora la añára ki gori faijjum? Ar onora Rohingyare modot gori fariba buli, Rohingya koumolla modot gori fariba, modot gori fariba buli ARU fúañti ki gori fariba? Ar oi ARU member ókkol asó onora ede, ar ede ARU member uggwá, uggwáttu beci asé. ARU member. Te itara ki gori fariba? UAE maze, ei jinis ín de asé añára baiyore, baiyore, siyasi no gori. E koume hontú faida faibo de. Koumolla kengori rasta niyón de, ei jinis ín de asé, añí onorar loi discuss gori, añí de asé, Mogor loi ar kengori tiyai. Borma military hukumot de aste aste homi zar goi, Aung San Suu Kyi party aiyér, añárattú uggwá mouka niyóler. Añára Aung San Suu Kyi zitte hoiyóre, fal diyóre nasi no farir. Kalla hítarare hono, hítarare hono, añára hono dur, añáralla ador muhabbot asé de koum no. To komse kom eddur aca gorí de, ekkán jinis hoi fari de, Bormar military hukumottú aró hóraf ar ki no táibo. Tahóle NLD yó eddur hóraf no óibo de. Toi eddur aró hóraf gom no óileyo hóraf hom óit fare. Hóraf hom óibolla chance asé, azkal maiyafuwa baáre fonna foijje, ebar de asé, thinking ar goille. Kintu ere bútore problem asé, Mog ókkol asé, tarfore añárar Rohingya dinor gum asé, héndilla tarar bútore asé kessú. To aca gorí de ki aste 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 ar gorí faijjum. Borma hukumote ehón Defense Ministry, tarfore Interior Ministry, tarfore de asé Border Affairs Ministry, kobza gorí raikké. Hé ministry tinnúa añára hótom goitto sar de. Ze tinnúa ministry asé, añárare hótom goitto sar de, hín beggún ere. Te hítara military control gorí raikké, military control gorí raikké, te keén óibo de? Te hín aste aste añárattú gora foribo. Kintu añára himmot hárai no faijjum. Añárattú aste aste mouka óile Borma hukumot loi engage gora foribo. Aijja noóile hailla, hailla noóile foóru. Te rasta tuwa foribo, rasta bútore bútore kessú solibo. Publicly hoi no faijjum kiyólla. Añára zodi Aung San Suu Kyi NLD r bútore, héndilla tara policy táileyo, tara manúic táileyo, Rohingya loi añára komse kom hotá hoibolla right no dileo to bana engage gorí táile, añára zodi buli ustu gorí, guzora guzori di, añí ongore, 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 itar hotá picche de goi. Hotá, añí hotá hono ekkán ham to hotá to honi mari tuáñra uzora dor. Tar saf foribo. Kessú siyasi jinis beci, beci secretly gora fore. State Department, White House or maze zeddún ham gorí, zeddún beggún uçé internet or maze. To koume zaito sá bóle, futu ekkán tuli di, tuáñra gizi diya. Mane, Ar kessú hoi no fare buli lekí di. Video ekkán tuli di, beci di no fari. Haçi diya fore, kessú video tulle haçi diya fore. Kiyólla, ze hamman goittó giyé, hé hamman ar ekkán nuksan goittám. Hé hamman nuksan goittó, hé hamman cúlonat maze cúlonat kamiyab. Zodi golot ham goille, zodi bar no báfiyóre, fúda koumore kúci goríbolla buli ore asé dile, nuksan óibo. Cúlonat maze ar nosto no óibo, indi hén no óibo. Jemon policy loi ar kela ar ham gorí foribo. Bana añárar ekkán moksod óilde bái en ekkán, añárar koumore keéngorí right loiyóre age zeén accílam, une óibar age. Aró kintu aró bála. Onorar wada dir, Allaye zodi hoiyar di rakíle, incállah, onorar añí sári no diyum, añárar koumor hamore sári no diyum. Te ehón onorar incállah zetodin hoiyar Allaye raké, zodi onorarlla añí, te asé eddur wada dir de, onorarlla ham gora tákiyum. Ham gora tákiyum, zetodin ar right no fai. White House, doroza kúla asé. Ar doroza, Hawaii doroza, e ze kúla asé, yián añí no sai de ki bono zagói. State Department or maze, Congress or maze, UN, Bainul Koum or maze, ze duro musolman zai faiccí, hé tuáñra aró musolman zai fariban, hé tuáñra ficca no aiban. Hé ham gora táka foribo. OIC liyóre ador muhabbot aró beci gora foribo. Toi ehón onora, ei andaz onora wada di di, abar hoi, onora muaiti asé. Toi jazakumullah khair. Onorattú kessú sual goron táile, sual goron. Jazakallah khair, barakallah khair, mashkur. Beci beci cukriya daktor sáb, Allah taala ei daktor sáb sehót bála rakók. Beggúnor beggún namaz bála rakók. Daktor sáb ottu aró dur bencán asé, family asé. Hítara félai ore ki nam hoó, só aziya, macúm ma tin tin family loi górot táke. Dur dur táke, kintu asé, fottí kaim Allah taala ki daktor sábore, hádua mas gura neki dibo, inshallah. Reza Hasanat daktor sáb, jazakallah khair. To ki nam, baki asé, añára e maze, alhamdulillah, añára opposite beggún nai. Yián hoiba de ki nam, beggún ki nam, añára dua gorí ditti. Baki asé, añára kessú hoile añára beggún fúni ar ki nam, beggún dua gorí Allah. Kiya, soita mun bót faiba, ze dur ze morkaz ki nam, añára system añára nirbhor así morkaz. Alhamdulillah, Allah taala ki nam, inshallah, inshallah, añára asé ki nam, Nangere siyasot no, añára human rights or proti, asé ki nam, zin daktor sáb hoiyé de bela kucíc gorí, baki to fore inshallah, ki añára dec hóraf no óibo, añára de hók sáb dua. Baki to asé daktor sáb, jazakallah khair, añára nize nize tiyari goille ar to ki báfibo. Tolla, mor sual óiye, asole, fore añára 11 zin así. Ehón 961 family register asé añárar. Baki añára to takriban 1000 forzonto family asé añárar. Ei 1000 forzonto kirokom asé, 5000, 6000 forzonto asé, 50000 forzonto gura gom beggún asé. Te añára zene cúndor dibo, tar maze decór maze báfibo. Te ei zeddúr dekí añára zeddúr forzonto Abu Dhabi giyí, fusár de hotá. Daktor Gardino añára kensin. Kiya? Jazakallah khair, alhamdulillah, añára ze mehnot goijjé, Abu Dhabi fore. Deká de añára ki ham gorí deká di, uzan dakile order dile yo, gom bar bar no, gom bar. Te añára badi ki añára zili, añára boro, bori ki tara help gore. Te moksod ki nam, añára sára añára ze kessú magile yo, añára to nize zabo zabo. Añára ze bái bol tin minit zabo. Etolla añára ze agottú hoilam ban, plus minus, diri bari milile, zila ki Modinar maze muhajir de ansar milile ki nam hoó, Allah rabbi kamiyab goraye. Ya, ya, añára zindigi maze así. Inolla, añára de añára morkaz milile. Ki gori faijjum, añára ze system, daktor sáb asé ere, ki beran de añára zimmadari dile, añára zorurot dile, añára aiba, ki nam hoó, ki nam hoó, añára age ze, maze zin así, kintu ki nam hoó, añára brave hoiban, zodi añára ke beri nize, gan nize, elom hisabe, hospital era hisabe, ki nam hoó, zeddúr zoruri asé, kintu añára fura gori faijjum, baki de asé, añára decólla kessú gori faijjum. Jazakallah. To ehón de sual de diya na, ehón onora era asó, Burma Center asé, to ehón one hoiyé de ki, one hukumotor gile ehón tara de asé, ar nam fusár lo, sinone. To in attu, in de asé beci encouraging, mane in attu himmot aiye in bulli. Kiyólla hoile, ehón añárar saide ki háli daktor Wakaruddin no, ARU re, ARU manúic ókkolore, ARU sáth diyore beggúnore sinok, beggúnore sinok. Añí de asé, wazir kharijiya Anwar Gargash re era, onora dekkó, dol ói bout bar hotá hoi, telifon ot hotá hoi, ere dahái óiye, ya, añára dawot dila, kintu holiday loi gojje, añí tara hoi diye, tara bon, aite haile. Aijja bonaicíl fán. Toi ehón main de hotá híyan. Ehón tará saá de ki, añárar koumor bútore ekkán beci muckil óiye de, kissú kissú zagar maze duniyar maze tará modot goittó saá, party beci. Uggwá party dile aggwá niyot. Aggwá niyot de asé, híbila hotá hoó. Añí cúrur maze añáre Dubai hukumote contact goijjé de UN, United Nations or maze. UN or maze. Héçe de asé ambassador. Foila cúrur maze. Añí foila meeting. 3 bosór age. UAE r ambassador ziba asé, ibár loi hotá hoiyé de, ibá, "Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu." Salam di bade boi bade foila cúrur maze kissú zano de, kissú fusar goijjé hoi na, o zano na re. Onora giya maze, UAE maze, onorattu party hoó asé roi. Foila cúrur maze. Tar baade hoó de duniyar maze party hoó asé. Te añí de, zetará hoibe, zetará hoiye, añí de hoó de party hoó asé, hoó asé, añí de hoó asé, duniyar maze hoó asé. Te hoó de ekdom party gel, ar buzí loi. Te añí to buzai diya buzí. Buzí bade, yián maze hotá fusar goijjé, party kiyólla, añí hoi de ki, ere manúic círa cíti ói giyói, añí to cover gora fore dua. Ere manúic de, ekzon ekzon no mile party óile hoibe ni tarare. Toi ar to duniyar manúic círa cíti ói giyói. Toi hár zagar maze Rohingya koum asé, accá asé, ehón ek decor maze tin mas ek hotá aile uddá hínta asé, communication gorí no fare. Ziba zere táke hínta to gora fore. Toi hétolla buli party beci ói giyói. Hétolla buli ore, OIC ye deki ore, Arakan Rohingya Union banaiye de, party beggún ai fare fán, hétolla añár to háito boi ehón, beci kúci, beci kúci. Toi ehón de asé, añár loi are hukumotor uore, wazir harijiya ttu cúru gorí bout taallukat asé, itarar loi maze maze zai, onorar beggún loi are incállah añí zaiyum, dehá óibo, beggún mane onorar leadership der maze 100 manúic kere guri felibo ne? Toi no faille óibo, ehón tarar aró dehá foribó de. Foila cúrur maze añárar bútore party party nai. Zodi bái party party asé hoile, añár loi háliya ham goribo diya. Kiyólla tará añáre sini fele, añí hoilla manúic, añí ARU manúic, ARU añár to háito uggwá asé, tarare proof dehái de, añár háito uggwá in thík asé. Thík asé, añí oddúr hoi de ki onora hoi fán, tará no hoi, añárar muhalef no diye de, muhalef no mane sáth de, yián to bule jinis. Tar baade na baki goribo de, ze zattara mara tara. Manúic buza foribo manúic. Toi ehón, toi ita hoi baade iya ki gora foribó de, tarare zodi añára dehái fari, das añára adequate party party nai, uggwá, añára uggwá. Añára beggún ARU, añára kiyólla tará ARU hoó de iba, añára kiyólla hoó de no, ARU hoó de ibare kanun banaiyore, 57 dece OIC r maze organize, recognize goijjé de, mani loiyé de. Ta ARU hoó de iba duniyar beggún Amerikar hukumot udda, Bangla hukumot udda, ARU hoó de iba Rohingyar awaz de iba duniyar proof óiye. Rohingyar awaz, Rohingyar representative, Rohingyar koumolla, ei koumor organization de ARU. Te sinta gorí so, ARU under e sáth diyóre gorí faille onora. Bout mouka asé. Te ehón yián jinis hoi de, incállah, añí ehón to holiday óiye, añí to foru zagói fare, Anwar Gargash loi ar añí nize hotá hoi ar añí ebbar appointment raikkí, añára deháiyum de team bana deháiyum de, iín añára manúic. Iín añára manúic. Rasta buli zai goi, rasta buli zai goi. Tará ehón andase yián beci, ar dec yián beci strict. Ehón kanun loi are, te halot loi are, te tará beci huciyar aró. Tará e no saá de, añáre to nize bade hoilé, tui uggwá ere aile, tor organization aile, tuáñrar organization buli hoile, asé de tuáñrar munazama party ókkol questionable, hono ekkán question ókkol héilla organization no tákon. Mane ki hukumotottú sók félai de héilla manúic nuainno, héilla party ó onora ARU no tákon. Tará yián attú hagos tagos loi uddá saiya party, háit uggwá party asé hínar nam beggún saiya uggwá. Hín hono honi, hítara muhalef no óileyo, hítara hono muhalef party loi connection asé, yián uddá saibo. Buijjó né? Buijjó loi are, kintu añára dil gam. Tuáñra beci beci fure añára. Ar tarár muk dekíle tarár hotá hoile añí buzí fari. Ar tará de asé, añárálla hoddúr muhabbot no faredde. No faredde, ei area, toi tará saá de ki, zomur boiyare, aún toi incállah samne, onora, are añí ar wada dir, onora zodi uggwá táiyore, onora beggún baade uddá, Doctor Muhammad Ali uddá beggún baade táre, onora muhalef zitara asé, ita homai dóro. Homai dóro, tará niyala no diyo, golat táko. Niyala diba, añára yar na hoile niyala no dibo. Niyoli giyói, niyoli giyói, niyoli giyói, niyoli giyói, kintu añára niyala no dibo nikare. Onora yó nila, uda, añí ar adda asé, maincé no buzé, tará buza foribo, boi ar. Kusai goille sóa foribo, kena gori. Golot goribo ki, ki? Golot goille añí buzai, murubbi táa foribo, onora to, beggúnor hotá fúne de, hílla murubbi táa foribo, murubbi buzaibo. Buzá giyé de mana, héilla mana foribó, maniyóre manúic zeto aní faro eto manúicoré uggúa banai faro, incállah, añárar rohmoti asé. Hoiyé, íbaye, ze manúic ókkolore mili Abu Dhabi mazé zete íbar toi sual goijjé, oñra hobó party asó. Añárar andazor mazé zetará hókumot solar, ítarattu zehénottu dure no hoi, tará hobó party hoi fare añárar andazor mazé. Lekin main jinis right party honnúa, yián hoi no fare. Right party honnúa, zibáye ham gorer. Zibáre ítara mosuliyat de zimmadari di faribó, age zaiyóre ham gori faribó. Yián tuwar de ítara. Insán ekkán hókumotor mazé, decor mazé mukhalef party tákon ba oinno party tákon, yián ekkán duniyar usul. Ekkán dec sole de ekzonor handor uore no, 10 zonor handor uore ekkán dec sole de. Tóile íbattú ziyán fusár loiye, híbaye no zane hísabe hobó party juab di no fare, nam di no fare, lekin main jinis tará zane, hobó party asé, hobó party ham gore. Lekin añárar uore zimmadari deki, añárattu hóbi gán añára honnán ciz bála gori deháiyum, yián añárar zimmadari. Dhaktor sábor hotá hoónor moksod óiye de ki, añára sóiyi surat, sóiyi cókol, añára Borma ói Rohingya ki koum yián hókumotor aijjó tok dehái no fari. Sahe, añára bout munasabator mazé kúci gorí, bout munasabator mazé tarár thaimor mazé añára kúci izhar gorí. Lekin tará aijjó tok uggúa partyr uore borosa di no fare de ki, buzibá añára zibá dibolla buli sair, íba hon giyare diyum de, íba aijjó tok no fare. Zedin héndilla uggúa party faibo tará, zibár zimmadari tarár handor uore diyóre taráttu ham loibo, édin ítara íba izhar goríbo, hókumote izhar goríbo. Kiyá, aijja Saudi Arobor mazé zetará Majlis Jaliya asé, yar agottú onora beggúne zano, Saudi Arobor mazé 170,000 party óil. Aijja ítara Majlis Jaliya buli hoiyóre zimmadari kiyólla diye. Héçe bútore fañssán nate sówan, háttán idarat ókkol beggúnore milai gorí tará ham lor. Añárar kiyá yián no de? Añárar emarotor mazé tará fañssán idara milai gorí tará ham di faitto. Añárar aijjó tok no de. Ekkán ciz mind gora foribo. Ítara hókumot solar de zette, hókumot zette solar, ítara zimmadari zar tara no dibo. Zetará ham gorí dibo, zetará buzé ham keéngori goríbo. Tóile hín olla buli añára to héndilla manúic laibo, buzé de ham hondilla gorí goríbo. Zetará manúice ham nizamor sáte goijjé, dhaktor sábe hár hotár mazé hoiyé de ki añára hodún ciz maincóre izhar gorí no fari. Tóile hodún hotá jinis dui addán hoile ar dui addán feçor mazé raká foribo hotá. Eto politics endilla de, siyasot endilla de. Tóile añára aijja hoiyé de ki añára kessú gorí no fari, añára tuáñra kiyólla gorí kiyá no fari, añára gorí fari. Añárar nam asé hókumotor mazé, añárar beggúne sine. Lekin añára sóiyi torika loi aijjó tok tará dehái no fari de ki, ciz ibáye, ciz yián loi añára goijjum de. Añárattu set up, añárattu fura set up asé, ham goríbolla buli, to añára do. Toi añára ki party añára gorí deri, hókumote ki yián maner né? Hókumote yián no maner. Añára party 100 gorí na. Ek boardor mazé 100, aijja ek boardor mazé 100 party bonibo. Yián hono mutebar no. Dhaktor sábor hotár moksod óiye de ki, añáttu fusár loiye de ki, Allah, ciz yián hítara zane. Toi íbattú fusár loibolla buli saide íba kanuni ham gorer. Aijja añárar cóno mojlis no bujje, añárar duk, cánti, ocánti, beggún buzi farer íba. Tóile íba zaiyóre hotá hoi faribo samnottu zaiyóre. Hétolla íba bar bar request gorer de, tuáñrattu ki sór de, añára ki goríbolla buli saide. Tóile ciz yián, híba hár thaimor mazé hoó de ki tuáñra ekkán ciz banaiyóre ano, ziyánor mazé profit táibo, ziyánor mazé tuáñrar faida táibo. Aijja ciz yián loi tana-tani donor wokto no, wokto yián giyói. Wokto beci hom asé, e thaimor mazé añára tuáñrar ciz yián loféla foribo.